pero quién sabe que estés hablando, la verdad no soy muy, porque como lo plantaron entre el maíz, Simón. no sé si les doy salado o no, porque pues, no son los productos que están tirando tiempo, nada más se ocupa de talachar, de desquelitar, pues. Aquí mi carnal ha dicho que el son estaba bien parejito. ¿O sí? Nomás que ahorita pues el agua arrastró, pero voy a bajar en las motos, pues de un parejito acá. Una cuatrimoto, una moto acá, aquí,